Пӱӱн пазох мин пасчам хакас тілінең YouTube каналына, 15 июнь 2017 чыл. Че сағам мин мында Ағбан городча парчам, тоғысха парчам иртен. Позымны пазарға мында сағам сала. Хыни чох, мин кичее ит кӧргем, кізі сырайына іле килкім кӧрінче, аннаңар мин ам пу ораманы суурар иде камераны тастынзар сығарчам. Позымны суурбинчам, че мында пазарға истіг, ӱн, кізі ӱні чағын. Аннаңар даа истерге дее сағынчам, чахсы полар. Че пӱӱнгі тема ютубта хакас тілі кирек пол. Прайзы пілче полар, ну, прайзы, кем ютубта кӧрче, кем хайди-да интернет одырча, я, пілче полар, хакас тілінең ютубта пірдеезі пірдее ниме апарбинча. Ну, чоохтирға кирек, Сибдей Томнаң пасха пірдеезінің позының каналы чоғыл. Хакас тілінің каналы, ӱнетін піди пӱдіріп, аны хайди-да сағынып, ол киректі чарыхха сығарып иткені чізе. Мин кӧместең-кӧместең кӱстенчем ол киректі хайди-да кӧдірерге, ам пӱӱнгі кӱнде пазох ол сурығны мин сағынчам хайди-да хатап айныт кӧрерге бе. Ам позыма пазох мин пӱӱн турғысчам, неделяда пір хати хакас тілінеңер, хакас тілінің тузазынаңар, хакас тілінің кирексінізінеңер бе, алынҷа ӱнетін мындағ кӧзідіглер пазып, видеолар пазып, аны ам сығар турарға интернетке. Хакас тілі минің чӱреемнің прай сизігін алза, хылынызын алза, ол мағаа кирек. Мағаа кирек ол, ниме. Аннаңар мин мыны пасчам, пу каналды. Ам кӧріңер, ниме пол парча. Хакас тілі пӱӱнгі туста интернет сари ам кӧместең-кӧместең кӧсче тирге кирек. Прай даа кізі чуртазы интернетке кӧсче. Аннаңар интернетте хакас тілі поларға кирек ле хайди дее. Чох полза, хакас тілі интернетте чох полза, хакас тілінің тузазы чіт пар, паза ол чіт пар айланмас иді. Че пӱӱнгі туста пар оңдай, ол киректі хайраллап, хайди-да тударға, хайди-да ӧскірерге, ӧңнендірерге, я. Аннаңар мин пасчам пу кӧзідігні. Ам пӱӱн мындағ, мында чарлығ оңдайнаң, я. Кем позының каналын ютубта азарға сағынчатса, мин ол кізіге полыс пирем прай саринаң. Хайди каналын азып аларға, хайди аны ахча чолына одырт саларға, я, орыстап чоохтаза, хайди монетизировать поларға, хайди каналның ӧзізін кӧріп одырарға, хайди ахчалығ каналлар идерге. Мында андағ темалар илееде ютубта, ахча тоғынчатхан кізілер кӧп ютубта. Хайди ол чолға одыр кӧргем мин позым даа, ам ол киректі істесчем, чолапчам. Аннаңар мин сағынчам, пу тема хайди-да чылығ полар, кемге-де хынығ полар. Мына піди сағам мин пу кӧзідігні пасчам, чарлапчам ол киректі. Парчам мин пу Ярыгин орамазынҷа, кем кӧрген полар. А, мин мында аның нимезін кӧзітпеен полғам. Соонаң прай полар. Че пу кӧзідігнің соонда ам пазох сурығ турғысчам, кирек пе хакас тілі ютубта? Мин сағынчам, ол кирек, мағаа кирек иң пурнада. Кем хозыларға сағынча, кем пу киректі ӱгренерге сағынча, хайди ютубха постың каналын сығарып, аны идерге, пазыныңар пу каналға, Сибдей Томның пу кӧзідіг алтында комментарийлер пиріңер. Комментарийлер пирген кізілерге мин тимдезім полыс пирерге. Че хайди даа комментарийлер поларға кирек хакас тілінең. Сынап чоохтаза, минің ноға-да смартфонда сағам хакас тілі ноға-да хомай, хакас шрифті чізе орнығылбинча ноға-да. Пілбинчем, хайди сылтаан. Че хакас тілінең пасчатхан кізілерге мин полызарым. Но хайди даа комментарий пирерге кирек мына пу видео алтында, пу кӧзідіг алтында. Че алғыс ползын, кем кӧрген. Пазыңар комментарийлер, пазыңар каналға. Паза тоғасханҷа, сірернең хада полған Сибдей Том хакас тілінің каналында.